Tšau. Tšau. Kus läheb? Väga hästi, kuule. Ja kuidas sinu läheb? Väga hästi. Ja kus see droon on? Sinu droon on ju? See on. Sa igavene spetsialist oled. Lennutasin. Väga suur spetsialist. Teen väikse video sellest. No muidugi, aga siis palju pole vaja ju. Vahel saab prillidega ka teha, nii et sa aru ei saa. Oho, mu drooni pildistatakse. Vaata, mis süü on. Yummi. Iha peaaegu valmis, jah? Ei ole veel. Elava? Puud kõik ilusti olema, see puha. Mõnne ajani tuli. Ah? Ma tegin. Jah, väikse video. Igal pool on inimesi. Üle pool rahvas seal tulevad. Väike on ilus ja puha. Päika, jah. Ma loodan, et seda olu peati vastati meile kaasa laulu. Arsti Vindrooni kõrge. Tervist! Paneme selle siia filmima. Akupangaga. Saeme ja samal rändeme video. Yeah.
päivä. Mis jube masin sinulla on? Väga huvitav masin on. Mitte energi sai? Netist. Randuuri randu. Ikka. Lõpetada, et ma teen ühe laulu veel. Ja no ütleme nii, et ligi 15 minutit. Vahepeal vahetasin akut ja siis jälle. Siin üleval on nii tuuline kuidagi. Vaata, naljakas praegu tuli. Meretuul. Tean, et mu tüdruks on oma. Tean, et sind suivutab tuul. Kuidas läheb? Normaalne. Mis troon seal on? Silla. 200. No see on mingi odav variant. Natukene odavam, jah. Kõige leelis, seal oli drooni valik päris hea. Viie sati saab täitsa prahvi asjad. Ma võrad üles ja puha. Oh jah, keps ja. Jah, kõik asjad. Ma plaaninge varsti oma losta selle. Kuurin etist natukene ja... Ei, ma kohe kuurin. Ja kui viitsid, siis mis see Leedu ei ole kaugele? Leedus tellida või? Käi ära see, mis see on Vilnius see tagasi Palangas või selline Plaipudisse. Nii. Et seal on need no, 200 raha kui meil. Meil on kõik asjad kallid. Ma arvan, et on jah. Ma ei tea, mida võtta. Paljud soovituvad Uniiki, paljud soovituvad. Ma ei tea, Phantomit mitte just. Loe foorumeid siis. Jah. Suuri. Koos mulle meenute laeva. Soovitan algajate uloodama, sellepärast, et drooni on raske lennustada, ma ütlen auto. Jaa, tuulega paneb kuskil jähkas ja siganed. Jaa, aga tal on see speed mood, ehk siis kiiruse mood, ehk sa saad nagu siis tuulega veel drooni nagu võtta niimoodi, et ta ei lenda sul ära. Saad kiiremini seda panna. Nägid enne natuke, ma lennusin kiiremini ka. Akkudel on ka ju vahe, et väikse on nagu odava, et see on lõike akku ja see ei kesta nad kaua. Jah. Aga tahab hirmselt ka videosid teha ja ma siis vaatan. Just täna poiss nägi seda, siis oli huvitatud kohe või? Oli jah. Ei, ma tea, ei ta enam juba rääsis mulle. Aa. Ta teeb oma kuradi mängude videosid, paneb üles ja ruumi. Karide kuhinas kuule, kutsed su juurde het jääks. Sinule andsin kord sõna. Primis sa pole enam või? Usuma seda ka peal. Üle ja selverid. Üle ja selverid. Selv, kui see Anto Tamsa ristlik on selv. Aa, surnu ei servi. Ma ei selvari sitte. Traasa selve? Ei ole, Taara pois. Mida liitaga ei saa? Sinus ma unistan vaid. Oi neid kirsina punavaid huuri. Tüdruk kütta mu sõitsa. Sama sketsiga drooni jälle lihtsam, et kui sa lendad ära kuhugi, et sa tekib paanika, sul on kodu nupp olemas ja kodroon tuleb ilusti koju. Aga sa pead seda teadma, millal sa lennata võib. Et nagu päris päev suvalisel ajal vaata ei saa. Pead taotama lennuloa mingi päise päeval, aga õhtul nagu poole viiest lõpetab. Kas sellel lennuluba vajalik või? Peab olema, jah. Nad ta tõuseb päris kõrgele vist või? Päris kõrgele ikka, mõni läheb 4 kilomeetrit oma. Aga neid lubasid nagu antakse või? No sa pead tega riigi lõivu maksma. Ja siis nagu peaks saaksid saama selle loa. Ja sa pead ütlema neile kui kaugele, kui kõrgele selle. Kus,